Sicela sihambe. Yebo mntana. Yebo mntana. Uyathini? Sisi. Emtshana. Sisi kwenza kanoni mana apha sisi? Hey! Bambe, bambe, bambe. Phamisa. Bambe. Ah man, tsek wena kodini man. Shi. Umntwana abulise nalo. No, kukhona tata akho apho kunzima nobulisa. Yes. Hayi krwada noba krwada lo mntana. Uyabantonda abantu bona uLux. Molo bhuti. Molo sisi. Urayithi bhuti? Ndirayithi sisi, urayithi? Ndirayithi akho nto. Singakunceda? Zokuxelela uba lo ume naye apha uzimisela uncokola naye uncokola into eserious. Yikwekwe endala le yancanywayo ingasoze yoluke, zange oluke lo bhuti lo, yikwekwe le nto le. Shazilele. Ungubhonyongo. Ah, msiyana mfana manje ithethwa ngulephambana mantona. Hayi akaphambani khange umphikise elapha. Wathi wena uyinkwenkwe shezilele hayi man. Hey man kudala msiva kunuka ikwekwe man apha ecam kwam. Shezi, Shezi. No, Chezi, ndivile. Ngingapha mos ndihlala ngapha. Ndava ndandinukusela ibhula, ndanukelwa licala leli. Kaloku izinja zingapha. Ka uyikwekwe uyinja Chezi. Yeva Chezi, ondithengele isonga phaa Chezi. Ah, ndiyaba. Chezi, Chezi, ndidama ondithengele isonga phaa. And if ndidama ondithengele isonga phaa in. Boom. Ndidama ondithengele isonga. Ma. Theni Chezi ugoloza nje kodwa ikwekwe. Theni ugoloza Chezi? Chezi, awukaluki Chezi. Bonisa abantu. Rha, uzofuna usim kum. Kum. Ngxaki. Sesisigwina ngoku. Jezi. Ubulala umntu ngezandla. Jezi. Hey. Uyafa lo mntu. Hey, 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 Jezi. Ungangena into angakufuniyo wena. Sungena into angafuniyo. Kutheni kona ndanqandwa nguwe ngoku? Hi? Bhuti seKapa. Khawuyeke uphambana bhuti seKapa. Ndiyaphambana kuwe. Ndiyaphambana kuwe. Eh? Kutheni undiqhela nje Jezi? Ndimngakanani kuwe uthi ndiyaphambana? Hi? Bhuti seKapa. Ungabiqhela le nto le yomane ungqwabe apha. Zixakana le nto uyemane uyenzayo mina yapha. Jezi, ungalinge undiqhele kakubi wena. Ungalinge undiqhele kakubi. Uyayibo ibalekisile ngolaa ntwana. Uyayibo ibalekisile laa ntwana. Kona ndingubhuti waseKapa kuwe. Hi? Yile xa kaloku ayifunayo. Utshezi kaphika ngendawo kwezo nto ezo. Suthi nxa kum. Suthi nxa kum, Jezi. Nditsho kuwe, nditsho kusecaleni kwakho. Nomadoda. Sekwageza noTshezi nango. Hey Tshezi. Aqhwaba wena. Aqhwaba wena. Tyhini Thixo. Qonqo. Rhadebe. Rhade. Ke yakhame sunqonqoza njani egeyithini phambili. Unqonqoza egeyithini. Wena Chezi, wena Chezi uzandazi namhlanje wena. Ntoni ngoku? Ngena sunqonqoza. Ngena. Ndakubonisa abantu wena namhlanje. Ntoni rhade? Ngena. Suthi ntoni? Uthi ntoni? Ngena. Suthi ntoni? Zintoni ezimanga uzenzayo wena Chezi? Ndenze ntoni? Ndenze ntoni? Zintoni ezimanga uzenzayo wena Chezi? Uwenze ntoni wena? Chezi. Uyazi uba wenzeni. Utheni wena ngoku ufika apha endlini uzothatha indaba ukugcwalisa le tinarha yonke ngoku? Ye Chezi? Oh hayi hayi madoda. Oh. Akho nto akho nto uyithethileyo. Suthi akho nto uyithethileyo Bani wena, ukayingqinela eh. mna? Bani Eh, man, akho mntu ukayingqinela? uzakungqinela wena ufike apha ndihleli wandibona uba ndikhona wahamba waxela bonke abantu uba ndikhona wena sukhanyela wena Ayikho suphika njalo. Chezi. Suphika wena Chezi ufuna kwenzeke ntoni Chezi? Ah kodwa ndityhole ngento engingayenzanga. Chezi, ufuna kwenzeke ntoni Chezi? Kutheni xa ufika apha endlini wena uthatha iindaba zethu apha endlini Chezi ingathi ngokwayondoda Chezi uyozulazulisa lonke elaa cala lakho ngokuba uliyi khona. Angidiliva ndaba na suthi khawudilive indaba uyenzile mani wena bayivephi Bayivephi abantu baseMzantsi? abantu bejika apha endlini bezokhangela mna eh Eh Chezi, after ndibonwe nguwe wena Nguba mntu ongangqinela. eh akho mntu Chezi, ongqinela Chezi, ufuna kwenzeke ntoni? ancede umvimbela qanda futhi lo Ininzi into endisazamvimba yona, ininzi into esakuvimba yona Chezi, ininzi into esakwenzeka phakathi kwam nawe. Ah kodwa madoda hayi madoda kude kodwa hayi madoda kude hayi kodwa. Kodwa ntoni Chezi? Hayi. yintoni yabona wena uyaphambana wena that's all rhadebe kutyela wena Eh Hayi mani wena mani zintoni ento uthethayo wena? Zintoni ndithe apha masoxela uTshezi iindaba zakhe, zintoni ento uthethayo ngoku? Ndayikrokrela uba ngabe ikho nto enenzani bobabini. Jonga Chezi, it's not like it. Chezi, Lungile, lungile. zintoni into uzenzayo wena? Uxolo, inxa ndizwe sendithethile. Jonga liya, yabona nje uba uva sewuthethile wena, nawe ndizazibona sendiqhwabile, nam ndizive sendiqhwabile. Uyeva wena live? Phambene mos wena. Uthezi wenze enye ingxabano phezu kwenye ingxabano. Ngoku uzawukwazi njani uvakala isihlahla sale nto yakho xa usenza le nto? Ndizwe sixolo. Udom wena, ndiza kubonisa into eyi-one namhlanje. Uzawutyala amabhanqi benzileyo. Uzawutya uthezi lo. Ndiza kubonisa, ndiyakuphekela ngoku uyaphambana. Kathi, sisibhanxe gqithi, ndiyakubonisa ngoku uba ndibani. Nyoka mna. Lothetha ezinye izinto ongafuni kathi. Lothetha ezinye izinto ongafuniyo ngavalele le bhanqa begate. Namazwe. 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 Hayi, hallo sithando sam. Namazwe. Ntoni baby? Jonga. Ungaphinde uthi sithando sam. Uyeva? Qala namhlanje. Le nto ndiyifunayo mos. Jonga. Jonga. Udelete inamba zam efowunini yakho. Uyeva? Hayi kaloku na. Udelete i-house number yam ebuchotsheni bakho. Uyeva? Andizokwazi mna ile nto ndiyifunayo uba mna nawe ngoku sike sihambe nje sike qha sizoyenza apha endlini. Sike sobetha noba phaa kwakho. Sike sobetha nje ubathu bathu. Yeke yonke le uyicingayo wena. Xa uzoya kwam sokwenza loo nto soyenza uzobe uburhadebe. Hayi urhadebe. Hayi hayi sundixela urhadebe ndithetha ngawe mna ngoku. Jonga, ndanditheni kuwe? Ndandingathanga ikho nto endiyikrokrelayo phakathi kwanorhadebe. Yho. Mna norhadebe. Urhadebe undixele 99. Bangaba nanyhani yaqhubekeka. Tshezi. Undibone ndilapha nje ndize ngaloo nto. Tshezi, yekorhadebe nobani ndilapha kuwe ngoku nangoku yabona ndibheke etawuni. Bendimaxa ndiqoma ndizawuqala phaa kwakho. Masabe sephaa kokwakho uyeke yonke enye into suvundiva. Yini ithi ixusa isiluthu tata mos. Hayi, andisayingeni indaba yakho. Ngcono udine norhadebe once. Ndidinwe. Udile naye. Yenze le nto niqhubayo. Kudala ndayibona into yenu mani Nomazwe. Kho nto eniyenza norhadebe. Ndifumene kakuhle. Ndizongancokoli nabantu ke ngoku. Ndizongancokoli nabantu mna. Ngaphandle kwaloo nto. Ndenze i-research kuqala phambi koba ndizothetha le nto. Kwakutheni ndingatsho ngalaa mini uba ndiyakurhadebe? Xa ndenze i-research ndayifumana kakuhle yonke iyaqhubekeka. Akho nto ndingayaziyo nenza norhadebe. Yho, hayi shem andiyazi mna ndiyiva ngawe. Phakathi kwam nawe iphelile ke. Hayi bo, elo hlobo. Zange undilahle eli hlobo, zange uthi ngela xesha uzandilahla. Hayi mani, hayi, hayi sithandwa sam yini? Khase wethu khawuyeke baby. Phelile Kho kha yini? Ungaphinde uzibize ngam. Siyeke sibamba apha. Uyabona ke, njengoba ucinga ukleva kunam, ndase ndikhuphe imfihlo le unayo mna. Because ngoku mna bendigcina imfihlo yakho. Ndayikhupha mntasekhaya ingani ngophinde ubuyele kwalapha kum. Soze ufunwe ngabantu. Suka, naxesha loo mfihlo mna. Nangoku ndingabaxela ngokwam bahlali. Thetha, thetha. Bahlali! Yho. Bahlali! Ndinkwenkwe endala le lali. Ndinkwenkwe endala. Zange ndoluka. Ubomi bam bonke ndichithele etrongweni Sun City. Ndagwetywa 39 years. Akoluka etrongweni. Ndizokoluka njani setrongweni? Nangoku andisaqondi uba ngaba uzophinda ndoluka ngoba sendimdala. Umsipha wam Yho! sowugwanyile. Hayi bye bye. Bye bye. Yho. Tyhini, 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 tyhini. Nanku uTshazilele mfondini, indoda enguMazulusana. Yintoni untshinkintshinki Tshezi? Molo mfondini. Awumne ngokubulisa msiyana. Hey. Yintoni Tshezi mfondini? Wapholelwa kangaka mfondini, ndithi ndikubulisa ngomdla wapholelwa. Kwenzeka ntoni Tshezi? Utheni? Ikhona into ekuhlayo? Ha? Yilaa nto, yilaa nto mani. Hamba msiyana mfondini. Tshezi, thetha nam mfondini Tshezi. Tshezi, mna mfondini ndingumntu apho wazanayo nezinto, uyaqonda? Yiminyaka mfondini ndiphila kulo mhlaba. Thetha nam, sukubona bantshingintshingi mani, lungisa ubuso mani Tshezi mani. Lungisa ubuso xa uthetha nomsitsho. Msiyana, ndizazimamela mfondini mani. Hayi ke, xa kubonakala ke Shezi into yoba awufuni uthetha nam, mandikuyeke ke, kodwa ndiyafuna uyazi nje into yoba ngabana Shezi, mna ndakukrazula iindawo zohlala uba mhlawumbi ucinga mfana uba ikhona into ondibambe ngayo. Ungandiqali Shezi, uyaqonda? Jonga, President Wada. Shezi. Hayi mani, yazi intloko yam ilaa nto, akuhambe msiyana mani. Shezi kwenzeka ntoni ngawe wagqitha kudibana nawe sewundibiza iprison warder? Shezi uya ufuna ndisondele kuwe ne? Sowusondele nje msana mfundini. Shezi yabona andifuni nosondela kuwe because ndakubamba Shezi ndikukrazula iindawo zohlala ndikuqangqulule ndikutye ngefork and knife. Shezi, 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 Pasop. Xa undiqangqulula yazi ingaba undincedile yazi. Le ndiyifunayo leyo. Ndivele ndife once. So ufuna ufela ezandleni zam? Mandivele ndikuyeke xa siqhubekeka nendlela yakho man because ndiyakubona into yokuba uready for ukufa, he? Uready for ukuthi die, he? Ufuna sitye izigons? Hayi Shezi, not ngenxa yam. Msiyana, ingathi ngowuhamba bhuti. Ushiye ezintswela boya zala madoda lapha eTinarha angenambeko afuna ufela ezandleni zakho. Bye, Shezi! Cheers, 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 cheers. Come up, bhuti. Come up. Ndimile. Molo bhuti, Molo molo hambe. Uyaphila? Ngaphila ninjani wena? Siyaphila mani nathi Cheers. Hey, mani Cheers. Khawutsho bhuti. Ngalaa mini wawundimisa apha egeyitini usithi ukhona. Wawuthetha ngabani? Hayi ndiyagqitha loo nto leyo anti mani ngandimele ngezo zinto nam ntloko yam iphiqene izinto zam. Zange ufuna umamela laa mini nto. Yewethu, yewethu. Khawukuyeka into zibundixele ngento zangazi into ezibalulekileyo ububhanxa bodwa buvuvu. Ezibalulekileyo zezakho anti. Ewe ngezi zam. Zibalulekanga. Ndiyabuza mani ngubani lo wawuthetha ngaye? Usithi ukhona. Zange ufuna ngami anti zange ufuna umamela laa mini. He bantshezi ayingo. Hey. Hey. Ase sahambe sisibhanxa utheni nalo? Shi. Ucenza mcenga. Atsho ngoshwaba. Andizukwazi. Imbi lisikizi yinyala into endiyibone phakathi apha. Ha? Yima wena awuqhelanga le nto intlobo. Ufika abantu behleli mhlawumbi two majita, two girl, one girl. Ingathi kuyenza something ngoku. Rhatsebe mamela. Indlu kabawukazi mna ndinikwe umthetho wento yokuba le ndlu kufuneke ndiyigadile ingabi yi-gent haze indlu kabawukazi. Yabona ke. Ndifika apha vala What I umlomo, like thula, ngawe. thula yithi dwi. Ayijonge into zabawukazi. Ndingena apha ooliya bathe ngqeka mandese, he? Abethwa lilanga ekhawushini kabani kabawukazi. Tshilo ke uLiya mahlalela hlobo. Ungafika nanini na. Ixhegwazana wena uyazitika kunye nalo uyalibenga, he? Left and right, back and front, he? Wena ebhedini kabani. Imbi loo nto ndizawuxelela ke ngoku ubawukazi, uyaqonda? Ubawukazi makayazi lena into. Andikwazi ungabe indoda engathembakelanga kubawukazi. Yima ke tamsitsho wena uyazi uba indoda xa ihleli ingenzi into igcabile nje ila izawufuna ufaka imamasi ta yintoni ingathi awuya le nto. Rhadebe ke mna ke andingeni kwandawo, so ithini iplani yakho ke ngoku? Because mna kaloku ubawukazi ukuba ndike ndamthela tsuphe ngayo yonke le udorobhentsu wenzeka apha endlini yakhe, ikhona into endiza kuyifumana rhare. Thina inantsika ta mna endingayisombulula ngayo le nto. Uyathetha ke ngoku. Yho, ndiyazi yanza zama ke nango ndiyakhangela i-50 rand ivala mlomo ta. Ungayiya. Amakhame mani wena mani. Hey man, fuck off man, ndilungisa into apho ubungcole sithandwa apha wena. Yabona msiyana. Ixhegwazana linxaniwe phakathi pha. Mamela mani xa undijongile mna ndiyafaneleka mhlawumbi uba ndingafumana i-50 rand for uvala umlomo. Rhadebe uyalibona eli zaza 2.5. Wena ufuna mna ndivala umlomo nge-50 rand. Hayi khohlwa, bye bye. Awuthengi impahla apha tamsiyana. Kanti kunika i-50 rand kuvala umlomo. Ingenaphi i-specs nentoni? Kunani Rhadebe ukuba ungandivala umlomo nge-5 rand? Hayi ke, hayi ke, hayi ke. Hayi noba uyaphambana ke ngoku. Asoze ke. Ah, ha uright. Awuright tamsiyana, lungile ha. Uba ukazi ke makayazi. Mxelele. Bye. Tamsiyana ndiyadlala ke ndizayifaka le 500 ta. Uzayifaka? Ndizayifaka mkhulu. Ndiyabuya. So tamsiyana. Short. Amakhame wena. So tamsiyana. Nqo. Chezi. Yeah. Khawuphume Chezi. Hayi hayi lapha toilet man. Khawuze yiza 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 yiza. Sagqibezela. Chezi phuma etoilet man. Emergency lena ne. Hayi man sisi utheni ungaflashi? Utheni ungaflashi toilet? Andithi ndiphazamisile ngingagqibi. Yho, akusanuki mntakabawo, inobutya izebra, inobutya izebra. Sendigqiba kwam uthetha nawe. Ndihambe ndigqibezele, ngigqibe amanzi mani. Okay, mamela ndiyakuva. Mamela Chezi. Mos wawuthe uyandithanda ne? Kakhulu. Nyhani? 105%. Okay. So khawutsho ke Chezi. Wawuthi mos masiyizame into yethu. Sibe Injalo. Injalo ne? Ya, yho. Oh, okay. Mamela. Uyambona uMeza? Ulukhanya. Baninzi oomeza. Oh. Uyambona? Okay. Ulukhanya. Uba ucamagu. Ewe, yena kanye. Yeah. Mamela, ulukhanya ufuna undibulala. Ufuna undibulala, undifuna ndifile. Ufuna undibulala ngezulu. Ndife. Andiqondi uba yinto oyifunayo leyo. Because ukufa kwam kuyokuthini wena? Uyaqonda? Uba ucamagu. Abulawe wena, abulale wena. Kakuhle, kakuhle. Ndikhona. Undifuna ndifile. Wena ungathini xa ndinobhubha mna? Uyawusheka nabani? Uyawusheka nabani, Tshezi? Soze ndikhona. Asoze. Masiye kuma simlande baby. Sihambe ngoku? Ya. Oh, okay. Bungathi uzogqibezela apha etoilet? No, suwara ngale zizogqibezela phaa kuye ngempama. Sihambe baby. Sihambe. Uyabona ingxaki olifaka kuyo? Yima, yayirealize ingxaki olifaka kuyo le. Because apha mna ngoku funeka ndingene emadabini. Yazi le nto liya ingaphelelisa kwamna nobudlelwane bam nehloli. Ngenxa yoba ndiyayiprotektha bani? Protektha wena. Yazi utheni yenza yonke le nto le? Ayazi ne? Uthe ndunyu nje uhleli wena. Because I love you Liya boy. Yeah. But Liya mna andizothwala ixanduva lakho Liya. Uthi uhlale kum, utye kum, ndiphinde ndigxothele wena. Asoze Liya, funeka uyenze iplan. Asoze Liya. Because umsiyana uzofika umsiyana. Azofuna imali yakho umsiyana. Eyafuneka ikhutshwe mbala mali. Kodwa kangabizwe ndim nam. Khanditsho ububizwe nguwe. Khanditsho ububizwe nguwe. Suphendule ububhanxa Liya. Khanditsho ububizwe nguwe. But uyayibona uba yonke le nto izahamba ihambe ihambe ithini ijikele mna. Because ngokufuneka ubhatele imali Liya and uzayikhupha ngokwakho Liya. Andizokhupha mali mna Liya. Hayi ndikuxela uxelela. Rha. Hey. Hayi sani, hayi sani ndifake edakeni mna boy. Andifuni uxoka mna. Khawuje, khawube kumsindo izothini into, sawuthini? Uthini Liya? Ubuza kum bizathini into? Wena uyi-serious case wena Liya. Akho ndizawuthini apha Liya. Wena Liya uzofonela abantu bakokwenu Liya. Ngapha ocendane. Yeva Liya. Ufone uzixele into ondifake kuyo Liya. Mama yakho azame Liya akusendele noba yinantsika 500. Akusendele o-cash send. Siyayikhupha Shoprite mali. Suzenza dom apha. Ba uzondicela ubunzima uphambene usemakhaya pha urich yona ndawo irich. Mama yakho uzathengisa iinkukhu Liya. Athengisela nkukhu zibhityileyo zakhe akhuphe laa mali ubhatale imali kaMsiyana. Uyazi uMsiyana apha. Ungalinge apho undenze ngandisisibhanxa. Uyazi uMsiyana sesafuna imali zakhe. Zamani iplani kokwenu Liya. Sis. Uyayibona ngoku le nto uyenzayo kum uba ndifune ndibe njani mna ngoku. Hlale apha ndiyagohama. True a lot. Hayi suka fok man Liya. Ungumntana indoda woluswa Liya. Kamakho. Hayi man, ethethe. Sowutheni ngoku usondikhwaza? Lukhanyo. Kamakho. Hayi man, ethethe. Sowutheni ngoku usondikhwaza ngohlobo nje? Uyabona wena, qhole ndini lomgunyathi. Uzilokuqhubekeka wenze le nto uyenzayo uyeva. Zondazi uyeva. Madoda. Sekutheni ukundiqhelwana ngothethi ngoku? Hey madoda, hayi ngumhlola lo. Ngowaphi lowo? Ngowaphi umhlola? Ngowaphi umhlola? Andingomhlola mna. Madoda. Uthezi, uyeva. Ndithi kuze uqhubekeke wenze le nto uyenzayo. Jesu ndizenzani? Faka impama. Eh? Yeva. Thethi, wena uzawufaka mna impama Thethi. Jonga Thethi, ndakuqhekeza amathambo ndakuqhekeza amathambo. Hey, bantu abadala masicama kuthi hey. Hey, abantu abadala masaxolisa abantu abadala hey. Phantse ndathuka abantu abadala kulo mlingo, lo mlingo abantu abadala masicama kuthi hey. Uzobaxelela abantu abadala ukuba andingomlingo. Andingomhlolo, ndingutshezi. Uvile? Madoda. Same baby. Kodwa mfo ndiyanqaba. Ndakugqibela nini? Shazilele, Shazilele, mamela kaloku umsijo uyaspana. Uyayibona Dayideng? Umsijo unefelemi, uyabona? Funeke eyithe take care of. Uyava ke ngoku? Yeah. So that is why xa ungandibona uboyazi uba ndinqabile. Hey, Njengomsebenzi. Lantuka umngane wakho umbonile ukhona. Igqirha elikhulu ulukuluku. Heyi, loo nto andimthembi yazi ulukuluku, because ulukuluku andimazi noba ligqirha okanye ligqwirha, andiyazi noba lixhwele, uyathokoza, uyacamagusha, andiyazi kwenzeka ntoni ngaye mani. Hey, nam andiyazi man. Utyisa abantu ngeenqwenqweba nangamarhawu. Abantu baphuma phaa, abantu baphuma phaa bezikrwempa phaa. Uyabantlonta abantu wena uLux. Molo bhuti. Molo sisi. Urayithi bhuti? Ndirayithi sisi, urayithi? Ndirayithi, akukho nto. Singakunceda? Zokuxelela uba lo ume naye apha uzimisela uncokola naye, uncokola into eserious. Yikwekwe endala le, yancanywayo, ingasoze yoluke, zange oluke lo bhuti lo, yikwekwe le nto le. Shazilele, ungubhonyongo? Ah, msiyana mani, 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 ithethe ngulephambana mani lona. Hayi, akaphambani, khange umphikise elapha. Wathi wena uyinkwenkwe, Shazilele. Hayi mani, heyi mani, kudala ndisiva kunuka ikwekwe mani apha ecam kwam. Shezi, Shezi. Hayi ke msiyana, xa ndithetha inyani, bendisetrongweni man. Yini Thixo? Yabathi kudala ndisemncinci, ndisandophuma. 39 years ayonto incinci nomsiyana. Yazi apha emihloleni lo umhlola ngulowa umhlola kaJames Bond. Shezi, uyikwekwe. Why ke Shezi ke xa kucaca uba ububanjiwe ke njengoba usitsho nje, ungathi xa uphuma entilongweni uhambe uye ehlathini, Shezi? Ehlathini? Ya. Ah, ndoyika. Yho, hayi. Akho pha. Ezam izandla ndizihlambile mna, Shezilele. Hlala ke Shezi, uyikwekwe. Into funeka uyazi ke ngoku, asiphindi sihlale nawe wena ne, asiphindi sitye nawe ne, asiphindi sithethe, andithethi namakhwenkwe. Uyava Shezi? Unika ikwekwe nangoku. Bye bye Shezi. Yarr. Shezi ngubhonyongo olala. Ndolula inyawo. Tshezi! Yeah. Laa nto iyayenza ingqondo uba So ndivusele uba wolula inyawo. Ah, no. Iza mani, ndiyakayothanda upenika odinweni. Tshezi! Iza ihlewu! Laa nto inceda nengqondo, indlela ocinga. Yeah, mali. Uvuke ekuseni. Uyazi abelungu bayajobha bona. Umntu avuke ekuseni ajobhe, ahambe umntu abaleke nje. Laa nto iyayinceda. Amanye amaxesha kuye kuthiwe kujoga ne. Tshezi, khame lile. Tshezi, mandingakhwazi apha xa ndikhwaza caba ilizwi lam zaviwa abantu abaphala idilitshi. Yeva Tshezi, ekugqibeleni uyikwekwe after all Tshezi. Me ndithi Tshezi wenza umkhulungwane. Arr! Uyinja Tshezi, yeva. Nyandiva Tshezi? Buza ngempilo. Ah, ndifunga kade impilo ezinje. Ubekwe ntoni kweli cala kusasa apha? No Tshezi, ndivile. Ngingapha mos, ndihlala ngapha. Ndava ndandinukusela ibhula, ndanukelwa leli cala leli. Kaloku izinja zingapha. Ka uyikwekwe uyinja Tshezi, yeva Tshezi. So ndifuna umntu othuma ke ndize kuwe. Nguwe ikwekwe. Yikwekwe le. Yeva Tshezi. Hayi rhade, hayi rhade, hayi rhade. Uzethi. Mdala lokhu wena. Ngithunywa nguwe. Hey, hayi kuyaphanjanwa eTinarha ne. Ikwekwe yakhe yandala woke emadodeni, Tshezi. Tshezi, subona uxubile Tshezi, ubhityile ongathi uyashobana Tshezi, yeva. Ungumasishwabane wena. Le imhlophe apha kuwe yiflawa le. Le yinyongo, unenyongo Tshezi. Yaba Tshezi. Yena Tshezi, bonithengela isonga pha. Ndifuna unithengela isonga. Yiya kulaa nto yokuxela into yoba ndiyikwekwe, uthumele nesonga. Akatshone la manzi Tshezi. La matha azatshona ungekabuyi. Mbonithengela isonga pha Tshezi. Ah, rhade, ndiyaba. Tshezi, Tshezi, ndida mbonithengela isonga pha. And if ndida mbonithengela isonga pha in. Boom. Ndida mbonithengela isonga ma. Teni Tshezi ugoloza nje kodwa ikwekwe. Teni ugoloza Tshezi. Tshezi awukaluki Tshezi. Mdala ungaka. Uqimani ndizaziqoba liya. Ndihambe ndiyothenga isonga. Ukhona nayo indoda mos uyasi ndithi. Ndisi ikhona le. Hamba thenga isonga Tshezi. Hamba Tshezi. Tyhini madoda, uTshezi yaphambana. Heyi. Hayi, umhlola lo. Yabo ka uyikwekwe li bombala wenu. Bangathi yitliva, bantu bonke balayisha kuwo izinto. Yayiva ke. Ah, bra, kodwa xa sithetha inyani ayikho le nto yenzayo. Njani? Hayi, bra. Kwandivuse ekuseni kangaka sidlula iivenkile ezininzi. Just uba sizapha ukuba uzothuma lo tata. Caba sisona uba yikwekwe namadoda. Ewe, sisona uba yikwekwe. Sisona uba yikwekwe because uhlala nomntu ixesha elingaka, umntu akatsho uba yikwekwe. Yazi sasutshezi, yazi utshezi endimoluse nangokwam uba ndiyazile loo nto leyo. Ulusa kwakho. Ewe, Kwazilapho kolusa. Uba ndizawufundela phaa kuye ekugqibeleni laa nto yathezi inkulu nje ayisebenzi nosebenza, ndiyithathe ndiyigebhule laa nto yonke nayo yonke. Ayisebenzi. Hayi, ubani utshezi? Uyazilapha. Akho ayisebenzisi. Atsho sundixelela kakubi le, uyabona? Ithetha into ezikrwada mankum wena, wena uthanga kwazi udlala nje. Hayi mani, thek wena kodini mani. Shi. Ucela ngabulisi yena lo. No, kukho notatakho apho kunzima nobulisa. Yes, hayi krwada noba krwada lo mntana. Dibanisa abantwana, utata, ngootata abantwana. Akho nto endiyifuna kulaa mzi. Xa bekundidibanisa nabantu balaa mzi. Liya, kaloku kana umntu esengowako ngumntanakho, laa nto ayisuswa nayintoni na, mntanakho. But ke ndiyayiva le nto uyithethayo yona. Wena mntana unjani? Awu, kala lapha. Yiya. Tye, tye. No, so. Ya, Chezi. Yabona Chezi balekile. Uphume ntoni yo? Sapho. Manje itshintshe. In. Hayi ndiyadlala. Thatha. Ya, ndaphinda ndophenye imini. Chezi. Ngoku ke ngoku awudamu khatsho. Uzimisele ukoluka nini? Ufuni. Njani ba ufuni? Ndifuna kade koluka. Cha, jonga Chezi. Noba uthi ke awufuni, singamadoda thina. Sizabona iplani ngawo. Phofu hayi, mna ndizabona iplani ngazo zokolusa kwam Chezi. Uyaxoka uza koluka. Hamba Chezi, check. Uzayenza le nto ndifuna uyenza. Umdala Chezi. Mane sinukisela ikwekwe ndala apha, fonyawo. Hamba pha bayishof, check, buzz off. Samli. Hey, bra. Laa nto Liya ndiyindoda ohlala Liya, yazi Liya. Last year ndathi i-election izawuba nguceba. Indlela ongayo xhokazana ude uzithobe emntaneni, ndacela Liya akhe ndive uthatha Mary ude umcenge nange-English umntana abantu angafuni. Akafuni Sisibhanxa wena. Sibhanxa esifundileyo for uLiya. Awusoze uye kuba sisibhanxa wena. Good, ndafundiswa nguwe Mary. Uyiboss yaso isibhanxa. Stop it, Georgette. Fuck off, man. Irayithi Mary. Hayi, ngaske ntwana uLiya ingakufuni kayi-4. Ingafuni kayi-4. Sis, une ndiyacela Liya, ndiyacela Liya. Ungaze buphinde Liya. Mdala uMary kuwe Liya. Tshurube. Yini, Tshezi, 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 hayi man, Tshezi, hayi man. Ungasela njani utywala engangobakho ufike uzigalele utywala engangobakho? Hayi, suke undithi ndunya ngamehlo, Tshezi, akho mzane, beka obo tywala pha phantsi. Ziyani, ufika ndisela apho uthi utywala bobam. Kutheni usithi msiyana kum, Tshezi, awunabhuti? Beka obutywala phantsi, Tshezi, man. Awukhange uthenge itywala wena apha. Asiseli nawe, Tshezi. He? Asiseli nawe, man. Ina norho, faka le airtime. Iyothengwa nguwe kakade. Ina, faka le airtime ndifuna uka... He? Tshezi, hey, Tshezi, ndakukuvithiza. Tshezi, uyandazi kakuhle. Yhu, ndakukuvithiza, Tshezi, ndakusekula amangcwaba inkani. Ina. Tshi. Nitho Tshezi batheni na? Faka loo airtime, Tshezi. Yifake. Uyava? Ude ugqiba undinike, ndizowufowuna. Uyava? Ya. Sokoliswa ngooTshezi apha. Ungubhonyongo, Tshezi. He? Asikwazi utya nawe, Tshezi. Asehle sonke esithebeni. Bamba apha, Tshezi, ndiyakubona ingathi ucaki. Bamba apha, kulungile, ndivile ina. Bamba apha, bamba apha. Ungaseli. Fowunela uba ukazi. Bawukazi kunjani? Siyaphila, siyaphila mani bawuka, akho nto. Yiva mani, naku kwenzeka pa, into eyenzekayo phaa kwakho yijendi haze, andifuni ukuxokisela, zivele zibhuqe nje, he? Ooliya bahlala kwakho kwaye ngenoba ndifike uLiya phaa he ebhizi nesasigumgedle uMary he kwakho eyumfumba uMary ebhedini yakho. Ndithi kuwe ibhedi yakho ayinawo nomlenze, igqawukile imilenze ngenxa yesasigumgedle uMary. Indlu yakho yijenti heyi sibuya. Nazo ke iyawubonana xa ubuya baba. Danko bawukazi. Yiza tyhini Thixo Tshezi Tshezi. Tshezi qwela. Wasintoni? Ngokusoloko soloko into ema anakubiza nje ngabahlobo ngoku ndikubize nje bayizapha. Rhathe bawukwazi Khona into kaloku andilindelanga loo nto. Tyhini. Naw ufikile. Fikile fondini. Ehlo eh Damsiyana. Ngekubhetele ke fondini uba undibizelala sirhalarhala laa nduku yamantombi. Game mani yintoni namadoda nini ngathi anibhadlanga kwakusasa nibhuka. Wena ndanditheni kuwe intombazana iyaqaswa. Plita intombazana 1 2 1 2. Yintoni ngoku ingathi ngoku intombazana ifuneka uyisebenzise liyeza. Amaka nimeni ngamayeza mani ndinibize into ebalulekileyo apha mani. Yima Rhadebe wasibiza, utheni wasibiza sonke? Utheni sonke siya kule ntika uyasityala kwenzeka ntoni wasibiza sonke salapha ngo? Eh ngubani khona lo? Efondini. Jonga tamsiyana. Fondini, yim, yim. Fondini, ungakulinge uthi lo kum. Umduru gqithi umgidi. Ngoba uthi lo kum. Yabona ke into ekuzafuneke uyiqaphele xa uthetha nam awundazi Zintoni enizenzayo? andikwazi Ngake ulinge undikhombe ngomnwe wogabha he ndakuqhawula indawo zohlala Ngosowugqibile, ngosowugqibile. Ayini mani madoda, ayini mani. Njalo mna bhuti. Ngosowugqibile. Undijonga kakuhle. Iza, thetha pha kum. Ayini. Fandini ungakulingi uyandazi kakuhle uba ndingubani. Ayini mani madoda. Ngamxelele uba ndingubani. Hayi mani mani khaniyekeni madoda. Hey jonga mna ndingumsitsho ungakulinga undenze lezo zinto mna mamela. Sathetha, apha, awundazi sathetha. wena. Awundazi Tamsitsho, wena. Tamsitsho. Tamsitsho. Uyandiphaphela yes. Tamsitsho. Ngicela nimeni ne, nibizwe ndim khanimeni ngemilomo mani. Ikhona into ebalulekileyo apha funeka siyixoxe madoda. Anonabize ekuseni kangaka ndinibizele i-wrestling apha. Yintoni le? Awutsho ke mfondini yintoni leyo usibizela yona? Jonga ta wena Tamsitsho, nawe iphi? Into eyenzeka yiwana. Madoda nento engakum ngaphakathi ne, niyandihlupha ke njengendoda yaqonda. So madoda nibe niyazi mos uba Tamsiyana ngakumbi wena uba utshezi ikwekwe. Utshezi ikwekwe ke madoda ne. So utshezi funeka elukile. Mna ke ndiyenzile iplani, niyandihlupha laa nto njengoba ndisitsho Tamsiyana. Ndiyenzile iplani ndancokola noba uSigwinta. Yabo. Uba uSigwinta uzayinqumlisa umcimbi kaTshezi fast and quick, yabo. Ndizabe ndikhona. So ke uba uSigwinta akafuni nto ininzi, khame Tamsitsho. Akafuni nto ininzi ne. Ufuna i-5 kg yenyama because bekhala ngento yoba akanashebo phaa kunye. Nqumlise le nto kaTshezi, sigqibeni madoda. Ndicela loo nto leyo kuni. Please man. Rhadebe uyaziva kakuhle phofu uba uthini? Ndiyaziva iyandihlupha nawe, I think nawe the same thing ne. Fonini uTshezi yikwekwe yikwekwe asingeni ndawo kuloo nto uTshezi kufuneke elungise iinto zakhe yena. Ukuba uTshezi ufuna ukoluka uzawuza kuthi uyaqonda azokucela into yokuba simnce. Hayi wena ubaleke phambili okanye uba ubaleka phambili ungangena wena ungandifaki mna. Kaloku le ufuna undenzisa yona ngoku ukwaphula umthetho. Uyindoda Tamsiyana wena. Hey wena mna ngokulinga undibuza uba ndiyindoda because mna ndizawuvele ndifuna ukuqonda ukuba zingaphi ezakho izililili. Ulinge. Tamsiyana, le nto ibalulekile le sifuna uyenzela uTshezi. Ndiyakucela mani, yabo. If awufuna I don't care. Theka ungaboni uba mawuthini. Zabona uba mandithini na. Rhadebe uyathanda ukuzifaka ezintweni wena. Mna iyandihlupha. Iyandihlupha. Iyakuhlupha ke hlupheka ke mhlupheki mna ndiyayiqhwitha andingeni andikhathalelanga. andiyenzi crime Iright. yicrime le undenza Iright kaloku, iright. Bhabha yini madoda? Wena ingathi ayondoda wena sis. Ubani? All right, Tsek. Wena ithini yakho into in or out Ashuthi wena masiye foni lali yam le. Anything oyifunayo masiye, masimse. As long as i-5 kg ikhona fondini. Epi, As long as yathatha wena. ikhona. Hayi fefeje kaSigwinta foni. Masiye, masiye. Unewetewete enintsi mani wena. Jo foni yonke mna le nto ndiyenzela because ndifunela yeza la mantombi. Amakame mani wena man. Hey, awuyandika sa. Yalho man. Yasirhama. Yarhama, yalho man. Ngubani lo? Yilele bula. Atshiswa amabula wanguwe wena Liya wena. Le thathe yelho man yensimanga bra. Yathatha Ah, inanzi Liya, khame subamba. hayi, man, wena, Khame phi? fondini, man. Wena Hey, bulala hayi, uLiya jita. kwafenda uLiya apha wena. Wena Bra. uLiya uthatha itsheri kaLiya phana. Kumnane sithi arhama. Waqhubekeka naphinde ube proud uhamba apha. Mina ndibone ephi kwakusasa iqala. Izabamba ndibone izikhewu. Ndivele nje erhangeni sikhewu. Kodini, kodini. Nomdala nje. Khame ngesigezo. Yima ngesigezo kodwa ndinestress. Wena, Ndinqaniwe kodini. Unxanele bani? Wasele ndawuqhelisela kuyo nje. Jonga kodini yehla Atsho, mani. ta. Ntoni ngoku? Atsho ta. Jonga, ndifuna indawo osela, ndandizosela ndedwa, ndizawusela nani. Ngandibonisa indawo osela. Itake yazi ndiyobonisa ta yazi jonga itake ibhadlile ke nokuba kuyo yonke into yenzayo ndithanda ubhadla kuwe, Indawo ta. osela. Mhle mani theni sutaki nje nje komani. Khame Ndiyabulela ngesigezo mani. mani, indawo osela, ndifuna indawo osela. Ndiyabulela ubona wena mani kusasa ndivuka bohamba mani yabo. Kodini khame mani siselaphi, kuselwaphi? Josi unqaba Grootman. Masibheke ngaphi ngaphi indawo sele. Sorry sibophe itsarha for nto kaJezi. Sambeni. Asambe. Hayi, bantu baninzi ke bayakatela wena yalo. Bomi bam bonke. Hayi bhalele izona. Yatsha. Abhalele kuzona. Mhle ke laa mntana. Ya, simu lo. Noba wangabulisi mna yandini, tsek simu, uliya itshomi yam. Utata kuliye, utata omdala wakho. Mamela wena. Careful. Wala mnandi. Ndimehleli umcephu ucandiwe lowa. Cebo candiwe. Esa stubbornness ndim lowa. Cebo candiwe. Ntombam leya. Jonga. Igazi kwethini. Jonga hamba. Rhama pho. Yitsho ubone uthini. Sothi ka uthenge ibhiya. UneSchwarzenegger, yeva? Kanye nokubambele ibhatyi uneSchwarzenegger ucumula sixokusela. Check loo nto leyo. Kwethini laa tshomi yakho yamosha mna. Ayindim wamosha yona. Umsindo wakho udirectwe kwicala elirongo. Njani? Mamela. Njani? Ayindim wamosha itshomi yakho, yitshomi yakho eyamosha mna. Yashiya Grootman wena ne. Mamela. Ndiyakushiya. Cela ubuze ke ngoku le nto ithethayo ephi ayiva lena athi mcepha ucandiwe. Utheni uthini? Ntombi yam leya, phuma ndim lowa. Naniphi makwedini? Ndibhatale i-installment yebhedi phaa. Uyayazi sili kwedini. Sili 12 months ye-installment ndisenza umntu Mani, lowa ndibhizi. Le nkani ndiyibona kodwa kulo. Uyayibona nkani? Kame man uthini lilonke? Ipicture yam ndisenamazinyo kwedini leya. Ndim lowa. Sepiti yazi I understand into wena. Come on, that means wena utata ngala mna msim. Nditsho kuwo kwedini laa tshomi yakho iyabosha mna. Ayindim oboshileyo. Oh! Mamela. Eh, come on, ndiyabona ta. Ungazithetha ezo nje bungcola nje ungayithethi loo nto ungayiphathi. Ingaziwa apha loo nto. Mamela. Hayi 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 lo. Yazi xa kuthiwa iindaba zakho zisekhabhathini. Azazi entwana zisarhayo uyathanda umbola ungathethi kwedini. Hayi bamba tazi funa siqabele ma no AP. Khona into esiyiqabelisa njilo. As long as uzothenga ibhiya. Ya AP. Yekho mani zinkulu ezi ndaba. Andiyotshomi yenu ningathethi ezo kaka. Ah! Ah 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 hayi yebo. Andazomnye umama. Kamane AP izayijambisela le nto yonke mani. Yes. Jonga AP. Ndifuna siye iplan yebo. Yeah. Zayibiza le ntwana ize. Izafika apha yazi into mos AP. Yeah. Mile lifika. Yeah. Mile lifika. Ndizayenza ndithethise imizuzwana. Yenze isign. Kancinci kweli cala, kancinci kancinci kweli cala. Yeah, Kancinci kweli cala. Jezi. Awubheki kweli cala. Indoda Jezi xa ivuka ingqondo yayo ithi uba yengaphi yangaphi xa ivuka ithi yangaphi yangaphi but iviwa indoda yodwa loo nto Jezi yebo. Arhati hanityile madoda. Aniphethanga nje noba lantuka mani noba yilantoni ibhlekanyana mani. Siyabonakala Hayi, ninxile basitshile. lifana nani mani. Hayi ninxile kamnandi madoda mani. Jonga ke Hayi. Jezi sitya umngeno wakho Jezi. Ngeno ndingena phi ngoku? Kaloku namhlanje Cheers. Shezi yokoluka. Ndoluka. Wena Jezi namhlanje leyamanqamu kuwo. Kutsho bani bandoluka? Hayi Jezi into eyenzeka Jezi. Hey, thi! Mamba, mamba, mamba. Phamisa. Rhatebe, Rhatebe, asonto yenza yazi loo nto. As is. Hey, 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 Cheers. Hey, Uthi? asonto le. Le bamsa mkoko, ndemkoko khona ngoku ke. Yazi yaso. Police station. Sayenza ibe asuka. As long as wena uyindoda. Rhadebe. Uyazi phofu uba ngaba i-assault le nto niyenzayo. Jezi, Uyazi uba ingabanjwa le nto kwale nto niyenzayo. Rhadebe. Suzihlala man. Yandibhenya nje. Hayi. Le nto niyenzayo. Rhadebe hayini Rhadebe. Mfundisi wam. Rhadebe hayini. Uyasithanda isono wena. Isono Rhadebe uyasithanda. Nimxwayela ntoni umntana? Nimxwayela ntoni? Thank you yadibana nawe. Yazi mfundisi Thixo uyayibona into kayifuneki. Irongo le nto Rhadebe niyenzayo. Ceo, yazi into xa ibungayazi. Utshezi kwekwe. Ha! Ah, utshezi. Siyomolusa. Ikwekwe. Kwe. Kaloku Rhadebe ayithi loo nto utshezi umthathe nimxwaye nimolusa inkani. Hayi, Ningaxeli uRiya. Kanti Incwadi sesibhalo uRiya. Bazalwane bam. Khanga check sushumayela. Fundisa khona uzayazi wena ukwaluka yava. Uzama uthini? Ezulwini wakhava Abraham kuthiwa likrwala. Hayi kwedini kunambeko. Aninambeko Rhadebe. Khayibamephi. Bambini, Bamephi bambini. yakhaya funa. Bambini. Tshezi kwekho mfundisi yeva. Awukho wonke eBhayibhileni. Yesho. Bathi kantoni? Yelani lapha ebhek apho kuwesho. Bambeka. Yes. Ephi, khame mali wena, ephi, isukile ngoku, khame khanihambe nomfundisi nimolise kwenu Tshezi. Hayi man, sawuthini ngoku? Iya, ephi, suphikisa wena mani, bambe kahle ntwana. Bambini. Ndiyahamba ndikhona into ekhala apha kum. Usho ngathi ukho ufikile pha endlini apha. Eyi, isubile mani ephi, anokwazi. Ungandifaki kule nto. Cela uba xa ingekho. Hayi ngingakufaki ngizamsandla. Ungakulinge undifake kule nto. Andingeni ndawo mna kule nto. Ngizamsandla. Andingeni ndawo mna kule nto. Athini ungakulinge ndimfake kule nto. Andingeni ndawo. Jonga ubalekile. Zawusantoni ke ngoku? Yongeza ngokula matyala wakho. Amatyala theni? Sakhumbula nje kusangapha kulaa ndlu. Bephi indlu? Kamere mani. And then? Imithwalo. Imali yam yapha. Imali yam yala meyisister walapha ezantsi kum. Thetha kwedini khawuleza mani. Plus nemali yobaleka kashezi. Hayi yabona ke. Yabona ke. Akulungela kubi. Yef, futhek wena. Ningamumenemene befundisi nini. Kambe ke ndiyokucha. Eh, hle ndiyakhaleza kaloku. Lapha kuwebhekhi. Hey! Tsheki, Tsheki! Uzakwaluka kusalayo. Sorry, so. Murta. Ndiyakuhlawani lapha ebhekhi mnakwethu. Bye-bye. Uzakwaluka iimpahla zam. Hayi zompahla zakho. Kusalo Liya. Yahamba. Gxothwe ngumntakwenu. Yhu! Ukhona ihlawu. Yes. Liya isishubile ke ngoku. Ya, yakwedini, yintoni kwedini mani? Ufuna kuthini ihloku? Abalisele mna. Hlew. Balisela mna ihloku. Hlew. Ndiyethuka ndibonile ukhupha impahla. Noba iyafika uLiya, iyafika Liya. Ihloku, ifuna ntoni le ntwana apha? Ufuna ntoni apha le? Ebhedini yam kwedini ndifika le ntwana izigqumile ilele and kuyacaca le ntwana kudala ilapha ineempahla le ntwana. Hlew. Yabona le nto? I can explain nabuyibone wrong le hlew. Hloku, yima kwedini, yima kancinci. Andithethanga nawe kakuhle ngoku ndihamba, ndakucenga kwedini. Akhumbula hlew. Ndathini kuwe? Asibaso indlela ingabiyijindisi. Nto le ndiyibonayo ke ngoku. Hlew, yazi hlew uba uzamamela iindaba zabantu ne. Ndimamela iinto- Apha iyasibhidanisa laa nto yazo le hlew. Cause apha hlew le out lena hlew ayithini iyafika. Kwedini, ndimamele iindaba zikabantu. Iyafika le nto hayi. Hawu, uyandigezela. Kwedini, ihlala apha le ntwana. Uyayibona le ntwana le ivuke iingubo zam. Thenge hlew intwana yam iimpahla zethu ziphandle. Heyi, nobabini niyafutheka apha. Phuma endlini yam wena kwedini. Rha, rha. Hlew. Ezo nto zakho kwedini. Hlew, mama. Uyaphuma nawe. Sengigaya man, hlew iimpahla zam hlew iduru Nawe kwedini man. hamba mani, suba ume phambi kwam undinyabele apha. Wena awuzufumana kwana laa mali yakho kwedini. Ndiyakukhupha ngolu hlobo. Yhu, wena yintoni na kwedini? Yintoni na? Cela ubuye hlew. Ndirongo kawaliya ehluphekile funa indawo hlala hlew. And ke utheni xa ndigqotha uyasigqothela sobabini. Yima ke bawukazi, unayo indawo yohlala wena. Xa lithethile hlongo liya nathi liya apho ndifa khona ndifa nawe. Kwedini, eli ibobosi lelam. Le intwana ndiyazi noyazi le. Ndigqibele inomere le ntwana. Andiyazi noba ibuya elalini ngoku izohlala kwam. Okay ke hlobo, andikhathalelanga lo sisigxona zoba ithiwa lo nam. Bambe, yekwedini. Ndakubetha wena. Gxothana naye. Ufuna undibona ihlwe namhlanje? Gxothana naye gxothuliya. Ndiyanikhupha kwedini ngoku elunga ndimameleyo. Utsho uyihlo uba ufuna ndikubambe ngewashingi. Cela undikeke hlobo izinto endakhuphisa Zintoni ngazo apha ezi? endlini. Cela ithemba yam undiyeke i-underwear zam. Unayingqondo Ndihambe. kwedini? Nayo. Unayingqondo? Cela ndike mani into zam mani hlobo. Hamba mani kwedini mani. Bamba apha liya. Cela ndike ithemba yam ndike i-underpants zam hlobo. Kwedini, andinawo umdla mna wakho yava. Into endiyixela yona phuma kwam, hamba kwedini. Mkhokhelele, hamba, sukundinyapha. Hamba wena mani. Hlobo ngikhupha hlobo lapha. Phuma kwedini, mkhokhele. Hlobo. Hey, uma! Sumkhaba omnye umntana. Awukhaba wena, phuma. Sumkhaba nam. So, ndanele mani, khandixolele mani. Ndifuna ufika ndireste, ndisuka ngapha elwandle. Apha bekufanele uba ndiyafika uyandimasaja kwedini. Naziya ifishi, uyaqhotsa kumnandi. Kodwa njengoba ubhanqa Hayi noba ndenzela uyaphambana yena hlobo, right ke. Noba ndilala apho ndifele khona. Hamba kwedini, rha. Right. Eke kuhlindo Woyifuna kutshentiyadi kumdaka endlini yonke into. Andibhatali. Check. Ndishiya le. Kokofa, kokofa. Lena liye noba ndigqothani nalo. Elona manoliya. Hamba mani, hamba kwedini. Yeka igeyiti yam, yeka igeyiti yam uyozayophula. Thatha ithemba yam. Qha kwedini. Njala. Akhange ukutyala uxoka. Akhange ukutyala. Yayi wena aggressive. Hamba mani, hamba, hamba, hamba. Rha kwedini. Aggressive. Woyiswe kutshenta, izitya zimdaka ngumdumbu apha wena kwedini. Andibhatali. Ndisawatshona nebhotho olwandle wena. Rha, rha kwedini. Awuphinde ubuye apha, andikufuni nokubona. Khathala uba ndikhuphe nam ikhaya lami aligqibeli. Check. But yazi into yam ntoni uba yam le wakhuphe ngayo le. Wena Liza uhamba uhamba yiphi Liza buyela Mbathwana. Oh lithe nqa ufuna ubuyela Mario. But Liya remember lo boy. Wena ufikile uMary phaa endlini. Wathukusela wathi awumfuni. Sangesangena. Bangalo mo iyo yo. Apho sithenga manje. Siyubulele siye. Sangesangena. Ima, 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 sungena mama. Ngiyacela ngifuna ibone lento. Jesus. Sus. Hey, hayi man. Liya, hayi mani. Liya, hayi ba, kade kwenzeka ntoni? Hayi mani, sisi. Sis Mary, yintoni mntasekhaya? Yintoni my sister? Kutheni bafana bangaka? Bingu uqale uhamba ngoku umfundisi. Ufuna umenza ufuna umbulala uLiya. Qala apho wena. Wenza isimanga apha ndikhona kwenzeka the same. Yes, unyanisile uhamba mani mani ngawo mani. Uhamba ungeyithetha inyani noSimu umntanakhe. Ngekwenye into uzaphinda ubulale uLiya. Hey! Uyithetha mna ndiyithethayo? Yes, man. Ubani uxelela into uyithethayo Rhatebe? Uyayithetha uhamba. Ngexesha sibhali gqitha usimphali. Uyithethile uhamba. Hey, hey. Rhatebe uyithetha mna into uyithethayo. Uthini Rhatebe? Hey, phakamile Mntanam. Angxilanga Lowo unxilayo lowo sumoyi. Mary, thetha inyani sis. Eboxesha Hey, hey. uhamba. Hey! Sondifaka amanzi emlonyeni. Ngathi cwaka lo mlomo cwaka. Uyithethile uhamba wathi umntanakhe. Mama, tell me ayonyani le nto ithethwa nguRhatebe. Nyaniso. Liya, ndithela ufenda wena. Kwenzakalona. Yes. Hey, man. hey, kuphek mani wena. Hlukana nami wena. Yabona yenza mwana yam. Wenze. Uyabona ngoku le nto yenzekayo apha wena. Njani? John yam. Look at my boy. Niyathini? Kwenzeka ntoni apha? Sim. Wenze ubufebe mntanam. Leyo mama wakho. Phi! Ema baboza! Ema brrr! Phendula mani. Come on, lexesha mani. Maphi? Hey. Wadlula mfoka bawo. Akusabuliswa ngoku. Ha? Kusabuliswa ngoku. Fanele ukubulisa Jay. Hayi ndabuza kusabuliswa ngoku. Ufuna Jay ukubulise na? Ntoni unayo? Ntoni unayo? Ufuna umholo Jay. Bangabulisi. Eh Jay. Ntoni unayo ngoku? Ufuna umholo Jay. Ufuna umholo. Yandibetha ngoku. Molo Jay. Yandibetha ngoku. Molo Jay. Yandibetha ngoku. Molo Jay. Hallelujah. Molo Jay. Yandibetha. Molo Jay. Wathi ngifuna umholo. Wathi ngifuna umholo. Into la ngine yona. Molo Jay. Mfundisi. Simlele, simlele. Simlele mntanam. Simlele mntanam ndiyacela suhamba. Mama cela undiyeke. Ndiyacela undiyeke. Iminyaka emingaka ufihla into enkulu kangaka. Simlele mntanam. Ungangcwaba nam. Simlele mntanam ndizaku-explainela ndiyacela suhamba. Yebo mntana. Uyathini? Sisi. Emtshana. Sisi kwenza ngantoni mana apha sisi? Khuluma. One thing eyenzekayo xa enommeli phakathi kwenzeka ubufebe. Yesu ndiqhela kakubi wena Rhadebe. I tell you, bendibulala. Nam ufuna ndife. Asaweli. Hey. Asaweli yodwa. Ene ubufebe apha asaweli. Hamba kodini jongi jongi hamba. Bufebe bodwa. Jongi jongi hamba kodini. Landela utshomi wakho. Hamba man. Besithi uthando.